Organizasaun Não-Governamentál Timor-Leste, FONTIL, kritika no lamenta maka'as atuasaun autoridade jestaun merkadu ba negosiante sira iha estrada ibun Haleu Dili. Krítika no lamentasaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu FONTIL, Valentim da Costa Pinto, liuhusi konferénsia imprensa iha salaun NGO Forum Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 1 fulan Setembru, tinan 2022. Mas saida mak sira halo ne'e, sira ba tun direta, ke halo atuasaun hodi estraga sasán sira ne'ebé ke sira foti loloos ne'e, sira tenke benefísiu ba ema sira ne'ebé vulneravel. Vulneravel. Atu simu, maibé ne'e lae, sira estraga. I ida-ne'e la hatudu imajen di'ak. Ne'ebé ami mós husu katak tinan barak ona, aktu sira hanesan ne'e akontese dala barak ona, la'ós foin. Lae solusaun, ami loloos ne'e tenke buka ona fatin sira ne'ebé ke seguru i dignu, para sira tenke fa'an sira-nia sasán ho tempu ne'ebé ke labele iha ameasas nia laran, ke ema duni tutuir, para sira bele fa'an sira-nia sasán ho di'ak. Loos, ida-ne'e, lei ne'e halo de'it ba atuasaun nian, mas sira la hatene se estraga ema-nia sasán ne'e, dehan sira bele kona buat ruma, halo be, troka fali buat ruma ba ita-nia. Tanba sira ho ida-ne'e, mas sira bele moris. Ya. Em vez ita ba, ami nia hanoin ne'e, lei ne'e, ita tenke halo. Ema ita koko halo ita-nia sidadaun ne'e tenke obedese ba lei, la'ós ta'uk. Loron hirak liubá Guarda Jestaun Merkadu hadau no estraga negosiante sira-nia modo no sasán, tanba de'it fa'an iha estrada ninin. Relasiona ho aktu ne'e, FONTIL husu autoridade atu trata negosiante sira ho dignu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.